Mi tampi nih an timi cu Sia Cung cu thlarau ai bochan lo ti bantuk thlarau kong cuti ngai in biapi a chia lo Bible ca a hngalhnak le a context le ti bantuk a background ti lawngte si ti phun in an chim i message phungchim dingmi sermon pakhat nai timhtuah ahhin zeitluk in dah thlarau nai bochan le thlarau zeitluk in dah ai a biapit cun zumtu pumpak cio kan caah tah thlarau hi zeitluk in dah a biapit ning si? Keimah min a si ca u thawng cu vun let ti awk ṭha deuh ti rua lo. Na ka chim dih khan na vun chim te lai. Na kalmi kha sermon preparation kong ma si maw? Khi phungchim lai tik zongah khan an chimnak ahcun thlarau i bochan lo bantuk a context ze cun background e bantuk rumro ah khan ṭan i thlarau herh ti lo phun bantukin. Okay okay ka vun fiang ko rua te ka ruah i thlarau kai bochan ning hi a rak mak taktak i zeizong vialte hi thlarau kai bochan tuknak ah hin zeizong vialte thlarau si a titu ka si. Thianhlimnak zong thlarau, zeizong vialte thlarau lawngte bak a si timi ka si. Hi ruang ah dah minung tampi nih thlarau rianṭuannak hi ai bochan lo, a cheu nih cun a fiang lo, a cheu nih cun a pom lo an ka ti tiah cun a bik cem cu holh dang holh khawhnak tuaibur i umtertu cawnpiaknak tete kui le lam le a si lomi an tuahmi ka remh hna nak ah khin Siawi Cung Tum cu thlarau co lo a pom lo an ka tinak ka si. I maka kha annih i an timi cu kui le lam le tuaibur pi um kha maka thlarau rianṭuannak cem i a chiami nih cun an ka ti zong khan mawh lo ka theihthiam ngaingai hna. Sinain ka chimmi hi ṭha tein fiang hna selaw khamhnak in Christian life in kan zeizong vialte thlarau bak si. Thlacam hmanh ah hin thlarau bak ke thlacam ding si a timi ka si. Cun ka ti lawng si loin practical i ka nunnak zong bak ah hin bia ka ruah cemmi thlarau si. Ka ralrin cemmi hi thlarau si. Cutluk cun thlarau he tin anmah bantukin ni 20 le ni 30 e ni 40 e ti tlang i kai thlacam phun cu ka si lo nain hiti thla ka camnak ah Bawipa na duhnak si maw thlarau duhnak si maw ni ni bia kai hal cemmi hi thlarau duhnak si maw si lo ti lawng te hi a si ti kha pakhatnak ah van chim ka duhmi a si. Cun kei ka thlarau hmuhning cu Bible ca hi thlarau bia bak a si caah Bible bia le thlarau ai kalh kho lo ti hi ka hmuhning si. Sinain minung tampi cu Bible cawnpiaknak le thlarau an thlarau le Bible ai kalhmi hi ka khuaruahhar taktak. A cheu nih cun thlarau rianṭuannak an ti bu Bible an chiahtak te hna hi ka caah thil khuaruahhar ngaingai khi a si ve hnga. A pahnihnak mekhun cu zeidah a si tiah cun sermon timhtuah tikah hin thlarau tel lo hin zeitik hmanh ah Pathian bia hi timhtuah a ṭha lo. Ni nih Bible siang kan kai i Bible background, Bible context cun Bible umtuning kan hngalhmi hi thlarau hruainak lawng ti si. Khual ka tlawnnak i crusade ka tuahnak ah hin kei cu zei kong dah cawnpiak nan duh tiah ka ti hna, zei cauk dah nan duh tiah ka ti hna i cu ṭin in ni hnih ni thum an ka chimh paoh ahcun an duhmi kha zarhkhat chung an duhmi subject paoh kha ka cawnpiak hna. Zeiruangah cu tluk cun Bible ca hi Pathian a ka hngalh te cun Pathian nih Bible hngalh khawhnak rak pekmi pakhat ah ai ruatmi ka si. Thlarau thawng bak si. Hawi tluk in carelmi zong ka si lo nain thlarau nih hin Bible hngalh khawhnak laksawng Bible hi ka rel ah hin ka caan ai ong i ka caan Bible hi theih a harmi hi a tlawm ngaingai. A dihlak cun kan thei kho lo nain a tam deuh hi ka caah hin Bible hi ai phoih dih. Cucu thlarau thawng bak a si. Cucaah thlarau umpi pengmi, thlarau ai hawikom pengmi ka si tikah Bible ca ka kau tikhin ka caah hin a thar tukmi a um lo. A thar tukmi um lo tikah outline ma Khrihfabu nih zei na herh timi contact ka vun zoh i thlacamnak he caan ka hman siah cun minute 45 pakhat ca thlacamnak hi punghman tein cun kei cu Cu sermon ca ti a ṭhu i thlacam ka hmang lo. Punghman tein thla cam pengmi ka si tikah khan sermon ca a ṭhu in a ṭhu thlacam ka ngei lo. A zungzal in thla special thlacam ka ngei lo. Every moment kha Pathian he hoi kom pengmi ka si caah khan a ṭhu in zeihmanh caan ka hmang lo. Ka nun hi ai lo peng. Vanlawng cung ka kal zongah Pathian he kan i hawikom i sermon peng a ruatmi ka si. Cucaah cun a ṭhu in sermon ca hin timhtuahnak le a ṭhu thlacam timi kha ka nei hlei lo. Punghman ti bakin Pathian ei hawikom i Paul nih Thessalon khuami kha thla cam zungzal a ti bantukin thla Pathian he ai hawikom pengmi ka si ti kha tlawmte nan si cio ko lai te ka zumh ma kha Pathian minung a puitling deuhmi tlawmpal te Bible thei deuhmi nih cun atu ka nun hi a ṭhu sanmi so kha ma ti deuh ngawt hin Pathian minung tampi hi caan an rak hmang ve cio theo lai tiah ka zumh. Lairam ah hin amah kong nan hal nain tlawmpal te van chim ka duhmi cu Laimi nih hin cu hlan vialte ah hin ralṭha taktak in thlarau lei cawnpiaknak a pialmi hi a hmaan lo ti hi kanmah zong keimah zong keimah pumpak zong hi bu hlun kan rak um lio ka ti lai cu kha lio ah khan hi thlarau rianṭuannak hi thingpar an kal i thingṭeng an khiah hni le puan lo in an vak ahcun thlarau nih a ka fial an ti phun phun an tuahmi kha kan rak hmuh ko a rak um ko asinain makha va doh khawhnak hnga ding caah khan thazaang kan ngei lo. Cu tikah cun doh kan duh nain doh khawhnak thazaang kan ngei lo. Cu tikah cun kan duh na lo in dai tein kan um caan hi voi tampi si. I cucaah Lairam Laimi nih thlarau kong kan ruah tik paoh ah hin kan i palh ning a hram pakhat cu Bible leng ah hin thlarau rianṭuannak a um ko timi hram kan bunhmi hi kan i palhnak hram bak si. Cu Bible leng ah thlarau nih rian a ṭuan khawh ko. An kan van lakmi cu Johan thawngṭha bia a ngan pakhat chung i um i mihi ca vialte hi Johan thawngṭha bia chung ai ṭialmi ka mu. Jesuh nih khuaruah a tuahmi hna hi mihi lawng an si lo i tampi um ko rih timi kha kan lak riangmang i thlarau rianṭuannak hi tampi um ko kan ti zau i kan tuahmi paoh kha thlarau kan puh i maka kha a doh ngamtu ding hi cu hlan vialte atu zong hi liberal lam i a kalmi kan unau hna nih khin an pom bak lomi tampi kha khalh kong hi an ti ngam hna lo tinak thazaang zong an ngei lo ralṭha taktak zong in an ti an ti lem hna lo i cacun biatak kan ṭanh a si ahcun doh awk pahnih kan ngei ka ti zungzal kei cu pakhatnak cu thlarau lei a pialmi pahnihnak piangthar lomi piangthar ding Khrihfabu si ve ṭung i piangthar ṭung lomi piantharnak kong thlarau rianṭuannak hmaanmi chimh ding thlarau tizau i a pialmi makhakha ralṭha tein a hmaan lo dakaw ti chim ngam hi mah hi kan chim ngam tik le a chim ngamtu paoh hi kha pawl a tuahmi hna nih khan thlarau pom lo a ruah si. Cucaah cun Sacung te zong cu thlarau pom lo i tiah an rak ruah tawnnak cun kan Bible hngalhnak a niam kanmah pastor biatak a ṭanhmi hna lak zongah hin Bible hngalhnak a niam deuh ahcun a sang deuhmi pawl hngalhnak kan phak lo tikah cun thlarau in a khat lo keimah ka khat deuh ti phun khan ruah kha a fawi te. Cucaah cun nihin ni caan ah sa cung te bantuk i Bible ca cheuhmal khawhnak Pathian nih a pekmi Laimi nih kan rak ngeih hi a rak ṭha taktak i thlarau pom hlah sehlaw thlarau cu a tlai hrimhrim lai lo. Thlarau a tlaitu hi thlarau tlau a tlaitu hi thlarau dawk a si cu. Cun mi a fimtertu hi thlarau dawk a si cu. Lam dik le lam hmaan ah mi a chia khotu hi thlarau cu dawk a si cu. Amah kha si lo cu. Cucun cawnpiaknak kan timi hi minung kotho in a chuakmi si lo cu. Thlarau in dawk a rami si cu. Cucaah cun thlarau nih thlarau tlau kha a tlaih. Cu ve bantukin mi nih lam hmaan an hmuh tikah khakha thlarau dik thlarau hmaan hruainak si Bible he ai kalh lomi kha si. Cucaah cun mi pakhat hi thlarau a pom lo ti hi fawi tuk in ti ding si lo. Cun thlarau in a khat ti zong hi zeiindah kan tah? Ṭha tein Laimi nih kan fian cikcek hnu ah phungchimtu pakhat thlarau a ngei lo ti te hna hi fawi tuk in kan chim hi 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 kan ruahnak thlarau lei ah kan puitlin lo deuh le Bible hngalhnak lei ah kan tlin lo deuh a si te kei cu ka hmuh tawn ko cu. Cucu amah kha ka hei thangṭhat duhnak zong kha a si lem lo, ka hei thangchiat duhnak zong kha a si lem lo i thil ka hmuh ning Lairam ah 30 le kum nga hrawnghrang Bawipa rian kan ṭuan i tuan bia hlun tuan bia thar vialte kan hmuh ning tikah hi thil vialte hi a um i cu anih cu ralṭha takin a hmaan lomi cu a hmaan lo tiah chim ngam tikah khan kha bantuk a kalmi hna nih thlarau pom lo an timi hi a si tawn bia si ti kha kei cu ka hmuhmi si. Pakhat te U Thawng chimmi cung zong cun si cun voikhat cu mi an chim chinmi khi an vun ka chim i Siawi Cung Tum cu thlarau tlau pakhat zong a tlaih bal ṭung lo tiah an ka ti. Ka ṭhohkhan taktak si. Kei tu tiang hi thlarau tlau ka tlai bal lo. E, cutluk cun thlarau tlau ai bo eh, thlarau ai bochanmi ka si. Keimah nih zeitik hmanh ah thlarau tlau ka tlai bal lo. Thlarau tlau a tlaitu cu amah a si. Atu tiang thlarau tlau tlai in ai hmu lomi ka si. I na sermon nakin Pathian bia ka fiang i khamhnak ka co a timi cu an va um len nain maka kha keimah nih ka tlaih tiah zeitik hmanh ah ka ti bal lo. Cu tluk cun Thiang Thlarau hi ai bochanmi ka si ti kha tawite vun chim ka duhmi si. Atu ah hin ka lungput ah keimah nih thlarau tlau ka tlai te zeitik hmanh ah ka ti bal lo. Kei cu mithi ka si. Thlarau tlau a tlaitu hi amah thlarau a si tiah a fiang bakmi ka si. Rian ṭha kan ṭuanmi minung nih rian ṭha ṭuan tiah an kan ti sual zong si le kanmah kan si lo ka chung i ummi Khrih thlarau si ti a chim zong a chim i a pom bakmi ka si ti kha tawite vun chim ka duh. A donghnak bik i chim ka duhmi cu ni nih Pathian bia kan chimmi hi a ra laimi kum zeimawzat ahcun an duh zong duh lo zongah an run tlaih te hnga dingmi si. Hi pin hin biatak dang a um ti lo ti kha chim ka duh i nan duh zong duh lo zongah ka chimmi hi nan run ngai lengmang lai i makha nan run i hrawm lo ahcun biatak dang um ti lo kan i khat te ko lai nan run zulh hrim te lai ti kha chim ka duhmi si. Cun Bible ca hi theih ning i level lo tuk ahcun Bible zong hi discussion hi a har tuk. Hi Bible nan rak theih pah ve lo ahcun a chekha nih Bible nan rak theih pah ve lo ahcun makha a thei pah bak ve lomi hi Bible i suai nuai hna hi i ton ding ah khan a har ngaingai ti kha vun chim ka duh cucu Bible a thei tuk tiah ai ti nan ka ti zong lai ti zong kha ka phang pah nain a lai lei sin ah khan cun tlawmpal te murmur deuh khan ka can tikah khan Bible a thei pahmi le a thei lo pumpuluk mi i suai nuai cu zeitik hmanh ah i ton khen khawh a har i hmailei ah cun kan i tong chin lengmang lai Bible nan rel deuh lengmang lai kan i tong chin lengmang lai ti kha a donghnak ah fun ka duhmi si cun keimah kong i doubt nan ngeihmi hna cu cun pumpak zong khan khati ti hal kha a ka van huam tuk ka tui hnai ngai ti kha van chim ka duhmi si. Kai lawm kai lawm. Cun a donghnak taktak pakhat a donghnak tak pakhat ah khan zapi ca atu salong siseh Facebook siseh a rak zohmi kan dihlak caah zumtu pumpak ca hin tah Pathian bia fiannak ca hin mi nih an chimmi kan ngaih tik i fiannak ca zongah siseh kan rel tik zongah siseh thlarau hi zeitluk in dah biapit? Evangelist pa nih thawngṭha chimnak zongah Bible na relnak zongah thlarau a ngei ta lomi nih zeitik hmanh ah Pathian bia fian khawh fian khawh phung si lo. I Bible ca kan leh lai ah hin an kan cawnpiakmi pakhat ka tabo cia tukmi cu Bible calettu hi mi piangthar a si hau tiah hmasabik ah Bible calettu i qualification a sinak a dirhmun pakhat cu piangthar a si lawnglawng ah Mirang ca zeitluk i a thiam zongah Hebrew le Greek kha anmah le Hebrew Greek tluk i a thiam zongah holh Bible lettu dingah khan a ṭan rih lo. A pianthar bak lawnglawng ah Bible lettu dingah hin ai tlak tiah an rak kan cawnpiak i ka lung a tling tak. Cucaah cun Bible na rel tik zongah hin Thlarau nih an ṭanpi lo, thlarau na ngeih lo a si si cun Bible fian hi cu a har ngaingai. Lung ah na fiang kho hrimhrim lai lo. Nangmah tein Pathian bia cu fian phung hrimhrim a si lo ti kha. Cun nangmah nak i a piak nangmah nak i piangtharmi Bible na theimi nih an hrilhfiah tik zongah hin thlarau nih an bawmh lo ahcun fian khawh si lo ti hi a bia kan fian khawh nakhnga ding ca i a biapi bikmi cu thlarau thianghlim a si. Cucaah cun pei John nih nan chungah nannih cu thlarau nan ngeih cang caah Cu thlarau nan ngeihnak nih cun a bian fianter hna lai i cawnpiaktu dang hmanh nan hau lo a timi a chim duhmi cu cawnpiaktu ṭha bik a bia kan fiantertu cu thlarau a.